Mwazuka bwanji. Ndimapereka moni mobwereza mayinda abambo kuti mundimve bwino ayamatanda sungwana. Langa sina nthamanja boys nyani wamphongo timati alole akane danjoni fokampadha njoka siyenda ni mwana. Njoka ilibe bere ikangoswana imathawa. Mwana akapezekeyo pa khomo lanupo mupheni ni mwana wa njoka ameneyo. Takhala tikunena akanyimbi. Takhala tikunena pano akanyimbi. Anthu ayi iye ndi wa mwano wangophuka kumene mwana wopanda ntchito ndoti wopanda nzeruso kusukulu sanapite ndi zoona. Koma iweyo ukayang'ana kuti uyoyo mmene akuyendera ndi mmene akuonekera thako lakero akayang'anisa kwa Amalawi akapolama. Amalawi wakumalimva kununkha kwambiri thako lakero ngati ameneyoyo kanyimbi. Chifukwa akangopolama kanyimbiyo muziwe kuti thakolo ngati wayang'anisa kuuna mbewa zonse zimafa. MCP ndakanyimbi okhaokha chifukwa mtima wawo ayang'anisa thako lawo muziko la Amalawi zoti Amalawi 20 million ayiwala. Thako la Chakwera ndi gulu lawo MCP wonse atong'ola. So pano thako ngati la kanyimbi kuyang'anisa mtundu wa Amalawi ndiye afa. Ndiye amwalira Malawi, ndiye adwala Malawi, ndiye ana atupirana, ndiye ana asowa chochita, ana asiya masukulu, ndiye ana aganiza zoti aliyense azikangobba chimanga m'mamizimu anyamatawa, ndiye asikana asiya sukulu wakuuhure zakuuhuleso tuti nasiya chifukwa ngati likupanga boma uhure. So pano ngati mwana wasowa chochita kumuzi boma lamuthamangisa sukulu akuti sanalipire sukulu fees sikana wasiya ngapite kuti kuuhure komweko angopanga uhure nsikana m'mamizimu ndiye mabwado ana ali mbwe. Ku State House kwa mabwado ana ali mbwe boma la uhure ndiye ukanyimbiwu. Langa zina nthamanja boys ndikuti nyani wamphongo ndimati alole mukandionako ndine kapolo osauka ndili ndizofoka ngati inu sindigwira ntchito ineyo ndipo ine sindithandizidwa ndipo ineyo sinampemphepo munthu ndipo olemerayo kapena akunenedwa kuti wabungweyo ine sana ndionepo ndipo sandiziwa amangomva Sapitwa ayikutumikira chifukwa Sapitwa ayi ili pamalo ponena kuti inu simungakapezekepo ndipo mwini wa Sapitwa nthamanja boys kuti muzamuone ndi nyengo ikubwerayo iyo imene ikukhapa na anthu iyi imene ikumenya na anthu iyi. Afune asafune Achakwera koma boma akulisiya boma akuchoka. Titenge bomali timpase Profesa Arthur Peter Mutharika alilamulire tingofuna atichose pano atisiyire apo pamene iyeyo anatisiyira apo. Chabwino atatitenga iyeyo profesayo nkukangotipambanisa pang'ono pamene anatisiyira apo basitu ife tifika pamene tikufunapo basitu. Izizi ndayamba ndi moni chaba asogoleri umenewu ineyo paja limadziwa limapereka moni. Langa zina nthamanja boys programu yangayi tiyeni tayankhule. Programu yangayi ndikuti tiyeni tayankhule ngati sitayankhula iwo wazazitenga ngati anzeru chifukwa ife mbuye mutakhala ndikunena ineyo pano asogoleri ndi bungwe lanulo si bungwe labwino limenelo. Inutu bungwe lanulo kusintha mabungweku kuchita zochita kummamenyera maufulu anthu mmapanga chani inu mmatani mchimozimozi tu ndiye MCP. Inunso mumaoneka kuti mumalia ku MCP iko anthu ayiyayi bwanji ukunena choncho ma voice note awo amenewo ifeyo amatiwaza kwambiri. Abwana awo amabandula amenewo abwana awo amaswa amenewo abwana amang'alula amenewo abwana amenewo amagabadula amenewo. Tatenge iweyo ngati munthuso nawe ngati iweyo mzimu wako wa umunthu ndi chikhalidwe tatenge anthu amenewo amabungwe wasiyapo uzaona kuti pali zimene iwowo akamang'alula amapeza. Pakung'alula pawopo iwowo akamagabadula pali zimene amapeza pakugabadulapo. Iwowo awo akamaswa pali zimene iwowo amapeza pakuswa pawopo. Iwowo ndikuti amene wowo mukumanena kuti amabungwewo mukamumva akung'amba kukamwa kwambiri pali chimene akusaka akufuna uye wa ndramayo amuyandikire ndi amfuse muli bwanji abwana tili bwino kaya ino atili bwino bwanji mukubangula chonchi mukutisokoneza atu tagwira nika 1 million aka muzibangula koma muzibangula mochepa. Si iwowo ali pa air anthu amachita kwaziwa kuti ndiotchuka. Lero
tikati tinene pano inu mumanenera kuti ine wachabe. Asogoleri inetu chigawo chakumama kuno nangobwera kuti ndikuziwiseni kuti ayi ndasowa kwa 2 days koma mundikhululukire ndimanena kuti ndikayamba ntchito ndimaliza ndipo ndiyenda nawo ndi imene ndilipo, koma chifukwa choti inu munavomereza kale kuti awo ndi otchuka, Tramanja Boys ndi osatchuka, ndiye otchuka ajatu ali ndandanda. Ochukaja ali ndandanda pakope ilolo mukulionalo limatizunguza mutulo, peji mumaionayo imatizunguza mutuyo, ndiye mukayang'ane ndandanda kuti ong'alula alipo, kapena okuswaja alipo, kapena ogabadulaja alipo. Ndiye inu muchuze nokha kuti kodi awa pachina chilichonse amapezekapo ndi chifukwa chani. Muzaona kuti pala anthu ena amene mati amabungwe, pala anthu ena amene mati ma activist, chofuna chawo ndi chimenecho icho. Akachiona kumene koko kuti kumene kukuli mulu, kuli ma 300 million, kumene kukuli ma 200 million, kumene kukuli ma 1 million, akaimva mtima wawo umathamanga, amafuna akayijampira imene ija chifukwa mokudia mwawo, mopezera mwawo ndi mmenemo. Ndiye chifukwa chonena kuti tatulukana ang'ono ife, ndiye tikuwayalusa kuti ndinu akanyimbitu. Thako lanulo mukayang'anisa kuuna mbewa zikumafa kotu. Lero ndikanena choncho munthu wa mwana wabwanji umanena kuanena ma activist kuti ndiwo akanyimbi. Thako lanulo tulaonesa sopano kuti ndinu kanyimbi. Kodi ndinanena liti? Ndiye anthu ambiri anandizuzula ananena kuti sindinanene bwino, komanso anthu ambiri anazuzula sapito kuti yayi kanyimbi tu asogoleri ndi chinyama choopsa. Ndati kanyimbi ndi chinyama choopsa, ndipo kanyimbiyo saoneka amakhala nthengo, koma iyeyo amakayang'ana kumene kuli mbewa zafumbula, ndiye thako lake akapolamira kumeneko mbewa zonse kunako zimafa. Kanyimbi tu wapezeka palaini bwapo. Ndiye pala akanyimbi ena sazilephera akanyimbi ang'ono nazuka iyayi ayena amangonena popeza iwe akhoza kukupanga adi chani. Ndiye mmalawi muno ochenjera sinu, mmalawi muno oziwa kuyankhula sinu. Programu yanga ndi kuti tiyeni tayankhule, iwowo azazitenga ngati anzeru. Azazitenga ngati iwowo tu anzeru, chifukwa iwowo ngati sayankhulidwa nzovuta kwambiri. Mukuona zovuta ngati wosayankhulidwa. Ife tizafuna kuti ife pokhala pano tayankhule bwinobwino iwo pamene tikusewera makina tikucheza pano ziwiri zitatu. Takatumwanashe kuti tiparidzire nyika Stefa Malawi Metias Zimbabwe. We are one in the Lord, we are one in Jesus' name. I am Fatima, Yabatikari Nonsense ino anthu oyipa kobazi. Ndakhala ndikunena ineyo kuti asogoleri ntchito ndikayiyamba ndimayimaliza, ntchito ndimaliza, komanso ntchito ikupita chifukwa oloko profesa timutchula iyi ali ndi akanyimbi yake mkatikati mwakemo mwa profesamo, ndipo akanyimbiwo ifeyo tikuchita kuwaona, koma chifukwa choti ife tikumenya nkhondo pano kuti profesa yi abwere pa mpando apa, ndiye akakhalapo pamene tizimuuza kuti kanyimbi uyo ndi wachipani chabwino, koma usazalule kumpasa udindo woti kumeneko kuli chuma cha Malawi, kanyimbiyo ndi wakuba. Tizakhala tili pano pasapitwa pano kuswa chilungamo asogoleri. Ife tikuti timangobandula chipika chija ngati munamuona mkaidi mapisi folo baba kuponyapo ngati chinga kukulireni semanikoni kuti muchiyike pamotopo, ndiye Tramanja Boys. Mwachidule timati alola akane dungeon for kampatha njoka siyenda ni mwana. Tili pano kuswana njokawo, inunso amabungwe ndana njoka inuyo. Papena pali ponse pamene aboma anga tuluse ndrama zinanulima kapezekapo. Pena pali ponse pamene panga pezeke kaya ndosusa tulusa ndrama zinanulima kapezekapo. Pena pamene panga kachitika china chake kuti ma activist akusongesa ndrama akufuna pange mademo mumakajampera pamene paja naneso ndapanga nawe ndozi cholinga muone nkati muja kuti muli chani. Ife tili pano mukationa zita pita kosaka timaziliyesa toka, timazipangira toka, china chilichonse nditoka. Ndipo ineyo ndimanena kuti ndimalola kuti musadzandiziwe, musadzandione, koma kanyengo kakubwera apaka nanenso ndagonesa mutu panjanji ndipita pompo, nanenso mutu wanga uthuzulidwe pamenepo. Ngati ayi musipi akupha anthu akukhapa anthu, nanenso akandikhapira pompo akandipha pompo. Koma ndi chilungamo kuwauza anthu zamuthalika kuti mwina tipume umoyo wina wamtendere ndi chimwemwe. Ndiye kusogoloku ndi kumene tizayang'ane mnyamata kuti wabwino ndani, chifukwa ifeyo tili pano kuyang'ana ziko lathu kuti kodi tingalikonze bwanji, nanga analikonzako fusotu. Ndanuyu sikana uja ndatomuyiwala. Leya
Leya Marekano anamfusa na madingo iwe koma sukuona wina wake anachitako bwino pang'ono muziko muno akuti alipo ndikumamuona koma ndikanena pano nzakhala ngati ndikumuchemerera chipani chakecho ndangoziwa kuti basi nanga achakwera mene ukuwaonera pano sana pa chimene apanga china chake choti ukhoza kuchiloza ndani alileya ukafunatu kuloza chinthu usamachite kuganizira na madingotu precious na madingo mwana wa nzeru kunena koza nzeru sangakhale 100% kwa inuyo sangakhale 100% ziko lonse lino koma pakuoneka kuti pali nzeru apo pa mnyamata yoyo anyamata amene wandamene tikuafuna ifeyo kuti ati tukule muziko muno amati tukula kumene timanyamuka kupita mmageti mwaomo pamene MP tu wakhala zaka 35 pa geti pake amatuluka ndikutukana anthu ndikuthamangisa anthu pa geti pake na madingo amagwira ntchito za chifundo pakati pake pamazaza anthu kwawo kumachinjiri cha mplanta yamo ndiponso nane ndikanakhala ngati ndinali pafupi ndi iyeyo bwezi pano ine tunithiramanja boys akusesereka kumakagwada pa khomo pana madingo pa ndinewo nthiramanja boys uja mwina data yokha lero ndilibe kapena mwina airtime yandisowa asogoleri mundithandizeko kapena nanenso kachakudya kambale kokha amathandiza za chifundo munthuyo MP zaka 25 zaka 20 ali kumeneko kumamiziko akukayambira pa MP pomwepo koma pageti pake anasiya mulonda kuti azakuapula anthu akafika pageti izi ndiye si ADPP izi ndiye si IMCP izi ndiye si IUDF amene ali MP iza kuziziwa anayika mulonda pageti pakepo pamene nthawi ya kampeni azitimuzi amaitanisira anthu kugeti kwakeko bwerani kuno mbwere kunyumba kwanga tuzali limozi uloko pano achakweraso twayamba tuzimenezo mbwere ku Paris kuno tizali limozi mafumu hayi siku dia limozi akufuna akangoloka mulato uwu authyole auzi anthu kuti muoche uko ndiye kuti kumeneko mitengo ikapya ayandivotera jakamadha dusa pa zigwera mmazimu ndiye dulani minato yonseyo iwona ngasita avotera apita alipo tuena ma MP mugeti mwosi mupondedwa na ika security kukwapula anthu ukangofika ufuna chani bwana kulibe chani ali nkatimo koma anati tizicheza nawo tizija nawo limozi mavu mukakhala ni mavuto muzibwera kunyumba kwanga ayi kulibe zimenezo zinatha zimenezo asogoleri ndiye pano ndikuti tiyeni tayankhule ndiye program iyi ndiye ine ndanenanso kuti mwana wa nzeru kunangodusako tusinathole nkhwani mwana wa nzeru precious na madingo taloza tu chimene chachita chakwera kuti usamachite kukayikira chofuna kulozacho chifukwa chake uloko chakwera yakafuna kuloza akumaloza za Joyce Banda akumaloza za Bakiri Muluzi chifukwa iyeyo chochita cheni alibe President zamuvuta chiseko cha mupana ndipo pamene cha mupana wayamba kumwaza ndarama pamene wayamba kumwaza ndarama ndiye ku DPP kulaka nyimbi ena amene atuzula thako kumaona ngati omenyera ufulu kumaona ngati DPP kumaona ngati azipani zina atuzula thako ati cholinga age limit ibwere ikabwera iwaja aoneke ngati akhala anyamata pa gulu limene lija ndiye anyamata ake si inuyo ife anyamata ake tikuwafuna ndawanzeru ngati ana madingowa osakhala inuyo mmene mukuonekera ndipo mmene mukuyendera uloko ziko lino litati lili ndi anyamata tikusankhani tikusiyena apo kuti awasa anyamata ndachisiru chifukwa mugulu la anyamata mumula chisiru ndiye mula anthu anzeru ndiye mula abwino ndiye mulombwambwana ndiye mulombwambwanirako pang'ono ife tikufuna achinyamata amene ali anzeru ngati na madingo mmene akuonekera ni manenedwe yake usamachite kukayikira kufuna kuloza cha munthu ndiye ine ndili pano ngati wachinyamata kwauza achinyamata nzanga tiye tipite kwa ndala imweyo ndala iyi panatisira iye paja pakanakhala ngati tili pano titapita pati anatuuza musankhe kubwerera mbuyo kapena musankhe musankhe kupita kusogolo ifetu tinabwerera mbuyo ndipo ndikudusa pamene Bakiri Muluzi akabweresa democracy ndikupita ku one party system ku dictator konkuja chifukwa izizi anachita kuneneratu kuti tiye ndivomere kuti ifetu tipite kusogolo kapena kubwerera mbuyo ife tinapita konkuja ku one party system ndiye tikufunanso timuitane Bakiri Muluzi abwera atimenyereso kawiri ufulu achakufa jehana atimenyereso kawiri ufulu anthu ena aja anatisiya mzimu wa use mumtendere Bakiri Muluzi anakalamba apume tiye tizimenyere toka nkhondo ndiye ifeyo ngati timanena kuti inuyo chabwino nkhani mwaibweresa ndi yabwino kwambiri koma simunaibwerese nkhani nthawi yabwino Zimbabwe ina Malawi
kubwera chigawo cha kumama wako nolanga zina Ntramanja Boys Nyano Wampongo papiri la Mulanja Sogoleri mwana Kapolo kungobwera pano kuganiza kupanga za ndale ndili pano kupanga za ndale ndiyenda wa ndale osandikola ndi kupanga za ndale zomwezo chifukwa inuyo mukhale pombo ndanena kale kuti munatenga anthu ndikuwapachira magali moto tiyeni kutonsa alliance mwakanika kwa chosako kutonsa alliance mukuti ndinomenyera ufulu koma sinu wachipani sinu wachani ndiye kumene munatenga anthu kasiya kuja ndi kuchipani ata achoseko ndani ngati mukumenyera ufulu komanso mukumenyera ufulu ali kuchipani konko ndiye inu mukamuchoseko mumusiya apo muzimuuza kuti usankha konkera wekha chifukwa kumene kujako ni mapanga za chipani apa ndachokapo ine sindi kupanga za chipani ndiye inuyo tiziwa kuti ndamtendere koma ngati mukuwalephera inuyo munankesa anthu kuchipani kutonsa alliance ndiye mwachokako inu mwathawa amene mukumenyera ufulu aja mwayimapoteropo mukuti sine wachipani ine ndi wabungwe ndiye mukaona choncho m'bale wanu akulira kuchipani kuja m'bale wanu akufani njala simukutuluka kuti mumuthandize ndizi mukapeza kachimanga akuti mukumagawananso nanu amabungwe enu mukapeza kandrama ena inu mukumasowesananso amabungwe enu mukapeza kandrama mukumakangana ndiye mukubwera pa mtetete amabungwe enu amene mukuzita amabungwe enu pali mabungwe ena to abwinoto pali mabungwe ena to abwinoto mabungwe ena to alipo to abwinoto koma inuyo amene mukunyasisa kuti muziko muno musakhale ena amabungwe ndi inuyo amene munatiyambira kale mbiri zanu zakuba haya yasemphanisa mademo alowera uku chani pamene pamapezekatu ndrama muziwe zina lawo limapezekapo activist uyoyo pamene pamapezeka ndrama ndandanda yakulu awo mupezapo zina lawo amene wo Hai izo nama hai waikapo zina lao ndana hai ati ena ma defending hai chani hai anthu amene wakhala hai a Steve Chimwaza aenda basi mademo agulisa chani adusira maruti chani kagulu kamene kamukangokamva kuti kalipo muziwe kuti pali wina wake amene akupanga sponsor ndramazo akufuna aone nawo thumbalo kagulu kameneka ena inu sindikutchulani chifukwa ndikakutchulani mmakhala ngati mwina ndikudana nanu koma ndikuti ndinu akanyimbi thako lanu mukayang'anisa kuuna mbewa zimafako ndiye pa ndandanda wa ndalama mukati amabungwe mukati mufuna muthandizidwe mumakapezeka apo ngakhale mukutomenyera ufulu koma mumakapezeka zina anu limakhala pamenepo muwerenge 1 2 3 kunambala foloko salephera kupezekapo amene iyi panambala 6 salephera kupezekapo amene iyi muzaona kuti ali ndi kagulu kaje kamene kamachita ye communication kuti pakatuluka ndrama tiziwiseni age limit ife sitinayikane ndi yabwino kwambiri koma Agape comment imene anayibweresa kapena ayibweresa ndi zovuta kwambiri zoti Malawi sanamvesese ndiye anthu ena sanamvesese ndipo oloko a Professor King akanakhala ngati sanatuluke abungwe ife tinachita kunenera pano pasapitwa kuti ni nkhondo iyi mmene anachitira declare iwowo kumeneko ku Malawi Freedom Fighter ako kuti ndi 102 iyi ndi hotu iyitu Malawi sakanalola kuti izi zichitike oloko awa akinka ni Malawi Freedom Fighter ikanakhala ngati sinazuke biru isikanadusa sikanalowa chifukwa Malawi pali yepo amanjenjemera payekha amakwiya payekha chifukwa aliyense akusowa oneneredwa chifukwa oneneredwa kuti tatume kuti takati nenere na mabungwero akupita kumene kuja kapasira ko ndrama ndi aliyense anagemula alisamba akumangozikwira yekha payekha tiyamike kuti abungwe la Malawi Freedom Fighter achisakatula chilungamo chija achibweresa apa ndi anthu achiona sipanotamba koyenda pa mtunda sopano kuti tiziwe lero to awa ku Blantyre enda nawa activist wakuti ndana amenewa mukumva amene akunenera kapena amene anenera sini maziwa kanthu nimangoyitanidwa ozoti Agape khombe pali 300 million apa ayi koma kuyang'ana ndandanda nkatimo awo ndamene to ali andrama iyi ndiye inetu ndikanangophedwa za ulere ndiye abwera poyera chifukwa ina ife timangothamanga sitimaziwa kuti kuli chani patani mutu umene osaziwa kuti kumene kuja anthu atafunako kale kanga chepeko ndangodusa sini ndachole nkhwani koma biru siya yoti ya mavuto kapena yoti anthu amenyane ayi koma ikufunika ziko likudya ziko likukhuta ziko lili la mtendere ndiye anthu azifusa kuti tikatere apa biru tipanga bwanji alright zoonadi tinayamba zaka koduku kusakhale zaka atiye ndikeni zaka koma tisalingalire nthawi inoyo pakusokoneza uyo
sizingatheke chifukwa age bill amene amayilimbikisa ndi anthu ochokera ku chipani kumweneko, anthu amene anadana ni mkulu ameneyo ndiye ndi amene akayiyambisa, ndi amene akapereka funding kuwapasa mabungwewo. So imene si bill tu, ngati wina akupanga funding si bill imafuna ipite kwa anthu aimve, dziko lonse liziwe kuti pakubwera bill iyi. So ngati bill akutusa wina ndrama mthumba mwake nkumaka mpasa uyoyo kuti takapange age bill ine ndikufuna ndithane ndi uyoyo, ndiye imeneyo ndi imene amalawi ayikana kuti ayi siya mtendere iyi, siya chilungamo iyi. Lero iyi tu Kanyimbi waoneka, Kanyimbi tu wanya, Kanyimbi wapwisa. Lero iyi ayi amene Bagamoyo wasogoleri wawo omwe ogaliwe Tramanja Boys yenu wampongo chigawo kumama wati matalola akanakane tanje ndifoka mpaka njoka sienda ni mwana papila mwanye pamwamba. Ayi bwanja sogoleri ndikuti tieni nthawi yatha, osalimbana ndi Akanyimbi, osalimbana ndi amenewo ndakubaso amenewo ndi mmene alili. Richard Chimwendo Banda akatulusa ndrama akaonesera kuti kodi ndrama izizi zikukhala bwanji kapena zikuchitika bwanji, amati hayi ndrama zimene umapeza Kanyimbi wathamangirapo ndithu ndrama waziwo waona ndithu ndrama umamva zina lake Kanyimbi lapezekapo, umayang'ana chonchi utero chonchi umamva ndrama umamva zina lake Kanyimbi wapezekapo. Mama wake akafuna kutusa audio ine ndimamenyera ufulu wa Malawi, mummenyera ndani mmangolongolola ku nyumba kwanu, mummenyera ndani inuyo mmangokhala ku nyumba kwanu maaudio anu mumapangira kuchipinda mutakhala pe mwamwati cholinga wina wake akulowesereni ndrama m'makaunti mwanu sizimalowera m'makaunti ena ndamene akati foni yanga muli zinsisi anthu akufuna apolisi atafufuza aunamu akulu azipani akulowesa ndrama mmenemo macheke machani mamiliyoni akulowa mmenemo mwafasa kunyosolerana kuponyerana m'makaunti mwanumu. Age bill yalephereka auzeni nanena pano kuti auzeni Agape Khombe kuti yayi nangozisowesa ndekha ine nanena mausiku limene ayi wasowana palipo pabisala iye koma chifukwa choti ndife anthu opanda chuma, ndife anthu oti amphawi simungamve. Mmafuna anthu anzeru abwino anene ndiye mumve inuyo, koma ife tinali titanena kuti hayi sanasowe, atuluka mumuona, athamanga mumuona. Ndi mmene zilili pano muziwe kuti zavuta basi zasokonekera chifukwa ine ndimati alole akane Dungeon foka mpadza njoka sienda ni mwana. Tramanja Boys nyani wampongo pa phiri la Mulanje sokolera. Ebane kwambiri Mamutenga Mefias Zimbabwe Nifike Malawi Kodibwela zaba moti zinala Kuditilarikile ndiria tilalikira utenga wachauta pa phiri la Mulanje pamwamba kwauza sogoleri kuti hayi langa zina Tramanja Boys mwana kapolo wamphamvu mwana ndionena kuti ine ndinangobwera kutumikira sinimalola wani kwa chayanu simuzandiona komanso ine sindizakupemphani koma taafusena amene amati ine the mamawa maudio mazulo maudio inu ndiye nkuakhulupira kuti ya awanda akatundwa kumenyera ufulu samenyera ufulu tu amene utayang'aneni kuchipinda kwawo amapanga maudio abisala ali kuchipinda lero lonkuona kuti yayi koma china chilichonse kungomva kuti kwatuluka ndrama muzaona zina lalo kumene kulatuluka simaziwa kuti ali ndi vuto awo. Mbona nimena kuti ma activists munatitenga kukati pachira mmatraki ndiye kukati siya pa khomo la manda ndiye inuyo mwasika mmene muja mwathawa nkhondo ija mwaiwopa nkhondo ija mwaiona imfa ija mwaona kuti amalawi aphedwe ndiye mwatenga matraka amalawi ndikukaunjika pa khomo la manda kuti amene azipita kumanda kozili ndiye inu mwasika mwathawa. Pamapeto paja mukuti mulibe bungu mulibe ujeni mulibe chipani pamapeto pake mukutomenyera ufulu koma chodabwisa simunapite kukamuthandiza wina wake. Bungwe limabwera ndithu mukatomenyera ufulu mukamva kwina kwake kukudibwa chiteze mkutulukirako mwansanga ndiye bungwe limenelo mukaona kuti kwina kwake anthu amenyedwako mukutulukira mwansanga. Chodabwisa maaudio anu munthu akata afuse kuti mukunena bwanji audio iyi uku aphwanya galimoto ya DBP uku aphwanya galimoto ya MCP mukuthamanga kutulusa voice note ya galimoto ya MCP ja akuphani akumangani ndi anthu amene wa koma Malawi akamenyedwa tu kupita ku Nkhatabeko
hayi basi anthu ambiri akupita ku ADPP akhapidwa kumene kuavulazidwa kwambiri simukunena kuti amangidwa saboma mukwaopa kaya asogoleri ndilibe nalo ntchito zimenezo dziko lafika ponyasa dziko lafika poyipa matope ine ndimanena kuti asogoleri mukandisiya kuti ndiyende chonchi ndiyenda chonchi ndipanga za ndale ndili pano kupanga za ndale ndibwerezanso kuti iyayi kanyimbi programu yanga ndikuti tiyeni tayankhule ambiriwo ndi akanyimba amenewo ndinanena mbuyo mukuti akatuzula thako amenewo fungo limamveka ndandanda olokonso anthu achita kuziwa kuti koda anthuwa akamapanga izi koda amabisala chamkatikati munapo nyenera maakaunti nanyosolera ndirama auto awo samaziwika abakiri TV kumene kuliwo pali banga aponyere ndrama bwana yamachita zaka uyoyo tavuseni brother Salo sapezekatu amenewo ali mbali zina zake uko amamvekera kumeneko kuti wina akafikire zivuta kwambiri tavusena mtanyi wawo nawonso mwina popeza ma connection saziwika koma amachita kuoneka ameneyo kuti nayenso amaenda mozemba ngati mmene amayendera Nthamanja Boys pali banga mpeze ochita choona chenicheni sazipachika asogoleri amphanthu ampweteka anthu ndiye timaye tikuyenda mozemba tikuyenda mogwadagwada chifukwa kungopempha ndikupezeka ifeyo ndikuonedwa ifeyo basi chifukwa anthu azatipheratu mukupempha momwemo habwera ndizakupaseni ndrama zanu bwerani pano tizakupaseni ndrama zanu basi tizaone kuti ndi mmene zilili basi ndrama zilipo 1 2 3 ayi ndithu zili zonama zimenezo cholinga akupherepo so anthu anazowererana ndi akawina akachita connection ku Lilongwe amakaimbira ku Mulanje ase pano pali ndrama amakaimbira ku Blantyre amakaimbira ku Mangochi ma activists amene amaziwanaja bwera tizaone ndrama izi lero wina basi wina akangoti ndiye kupapakulu amazisowesa yekha akati chonje basi mawa nkuyamba kuululana ndikukumbukiranso mbuyomo ena akana aululananso ndikukumbukiranso mbuyomo a Charles Ben Longweso pepani nda bwananga anaululidwaso anaululananso ndi gulu lina anayalusananso a Charles Ben Longwe nda Sandras Juma mbuyomo ndi amabungwe tu amenewo mukupanga bezi menezi mpaka na lero amabungwe pamene mukuti mukumenyera ufulu wa ndani tangonenani tikumva iyayi achimanga amachi akachiti akati afuna kagawira anthu akasonga akuchigawana so nawo achimanga chawo china chili kunyumba kwawo abwana mukaona kukula mimba nawo basi chimanga chawo ujeni ndizantendere ndizachilungama ndiye munthu akukhulupirani bwanji tiye ndizingomvera maaudio anuwo popeza ndinu munthu ndicholengedwa ndinu nzika ya muziko muno koma pano papanafika pano Malawi akamamvera maaudio anu sisoti amatenga zanuzo sisoti amakhulupirira zanuzo pano paphuka ana ang'ono oti anthu akakhala manja kuti awawa ndiye akunena chilungamo chifukwa ife tikakhala pano paphira mulanje tigwisa ntchito chilungamocho koma chifukwa chakusatchuka chifukwa chakusapanda zina looneka bwino chifukwa chakusapanda chuma chakusapanda oloko chani kuti mwina tiziyenda mtauni mumuzite bwana ndinu salama mangwe muziti pempha ifetu ndiosapempha ifeso ndiosapemphedwa ife pamene tili maifipo ndipompo mbona timati mukatona zithu 2 days muziwe kuti tili kosaka nyani wamphongo wasesereka akapezeke nakake kuti akamaswa akamabandula akamakhala aziziwa kuti mai ndi mkazi ukuku nawonso akuchita kanthu ndi wabanja atu ndi ana ineyo sizo tinanenso ndine mwana kuti ndikamata ineyo pano 1 2 3 ndiye muziziwa kuti inenso nanenso ndikuputengerapo zili responsibility kwa mkazi ndi ana mukandiona 2 days ndasowa muziwe kuti wasesereka au kasaka chakudya nthawi ina iliyonse akuona ationa nthawi ina iliyonse abwera nimapasa mpata nawonso anyamata azisewera pasapito apa akamaliza ine nimabwera kupangapo za ndale nimapangapo za ndalezo ndiye Nthamanja Boys nyani wamphongo ameneyoyo asogoleri inu ndine tiyeni tiyende chonchi tiyeni tiye kwawe tasala pang'ono kutulukatu timanena pajatu timati yayi 2024 2025 ndi inoyo pakusala myezi 4 apapa inuyo chimene mungaganize ndikukangokhwaza ndiye kukhwaza kuli ndi inu amainda abambo anyamata sungwana amene mwalonga apo china chili chonse ziko lavuta president akuloza za inake zokhazokha chacha alibe china chili chonse kunkhatabe kuma akalozako khaya kunkhota akalozako anthu akutuluka kuti taonani apa polisi palibe nsewu palibe president wonama president wakuba president onena kuti basi president itangovomera kuti ayende chonchi timuchosera apo wina nkumaganda zobera chisankho nkhondo ikupitirira ndi yayikulu iyi wina nkumaganiza kuti mathematic nkhondo ikupitirira
ikupitirira ndi yayikuluyi wina nkumaganiza iyayi basi tizatuma anthu mmamizimu azitenga mazovotera azilemba nkhondo ikupitirira ndi yayikuluyi nkhondo iyi asogoleri inu ndi ife tipherana m'mitochi ndikunena twa MCP inu nda Malawi 20 miliyoni tipherana m'mitochi chifukwa MCP inu simunakwaneko 200 ndiye anthu 20 miliyoni zikwa chainawo mukufuna kuwononga ndinu a MCP anthu apang'ono ndi maaktivist amene mukuagula inuwo asogoleri tipherana m'mitochi langa zina nthamanja poezi nyani wamphongo chigawo cha kumamawa ndibwera lero ndilipo ndikubwereraninso mu chigawo china ndati mamawa pano mukapita ku ntchito lero ndi Friday ikubandulani imeneyi akanyimbeni ayi ndibweranso mu chigawo china bye bye.